Au nom du Père qui m'a créé, du Fils qui m'a sauvé, du Saint-Esprit qui me sanctifie. Amen. Maman Marie, avec ton aide et celle de mon ange gardien, j'entoure ma tête des épines de Jésus. Je décore mes yeux de ses larmes, j'imprègne ma langue de son amertume. J'habille mon âme de son sang, je m'orne de ses plaies, et je perce mes mains et mes pieds de ses clous. Perce mon cœur de la lance qui transperça le cœur de Jésus, afin de me présenter à la Sainte Trinité et de m'unir à sa volonté pour prier avec toutes les créatures cette heure de la Passion. Ô mon Seigneur Jésus-Christ, prosterné devant toi, je supplie ton cœur infiniment amoureux de bien vouloir m'admettre à la méditation des heures douloureuses de ta Passion, durant lesquelles, par amour pour nous, tu voulus souffrir dans ton corps adorable et dans ton âme infiniment sainte, jusqu'à mourir sur la croix. Daigne me donner ton aide, ta grâce, ton amour, ainsi qu'une profonde compassion à ton endroit, et une profonde compréhension de tes souffrances, pendant que je méditerai sur la 18e heure. Et pour les heures sur lesquelles je ne pourrai pas méditer, c'est-à-dire celles pendant lesquelles je serai contrainte soit de m'appliquer à mes devoirs journaliers, soit de m'abandonner au sommeil, je veux t'offrir la volonté que j'ai de méditer aussi sur elle. Accepte, ô Seigneur miséricordieux, mon intention d'amour, et fais en sorte que ces heures me profitent et profitent à beaucoup d'autres, comme si je les faisais effectivement et saintement. Entre-temps, je te rends grâce, ô Jésus, toi qui m'appelles à m'unir à toi dans la prière, et je me plonge dans tes pensées, tes paroles, ta volonté et ton amour, en implorant l'aide de ta très sainte Mère et de mon ange gardien. Amen. Fiat voluntas tua. Je te salue Marie, comblée de grâce. Le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de tes entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, prie pour nous pauvres pécheurs de toutes les générations, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Mon Dieu, je crois, j'adore, j'espère et je vous aime, et je vous demande pardon pour tous ceux qui ne croient pas, qui n'adorent pas, qui n'espèrent pas, et qui ne vous aiment pas. Très sainte Trinité, Père, Fils et Esprit Saint, je vous adore profondément et vous offre le très précieux corps, sang, âme et divinité de notre Seigneur Jésus-Christ présent dans tous les tabernacles de la terre, en réparation des outrages, sacrilèges, indifférences par lesquels lui-même est offensé. Et par les mérites infinis de son très saint cœur et du cœur immaculé de Marie, je vous demande la conversion des pauvres pécheurs. Père éternel, je t'offre le très précieux sang de ton divin Fils, en union avec toutes les messes célébrées aujourd'hui, dans le monde entier pour les âmes du purgatoire, les pécheurs en tout lieu, les pécheurs de l'Église universelle, ceux de ma propre famille et de mes proches. Amen. 18e heure, de 10 heures à 11 heures, Jésus chargé de sa croix est conduit au calvaire, où on le dépouille de ses vêtements. Mon Jésus, amour insatiable, je vois que tu ne te donnes pas un instant de répit. Je ressens tes désirs ardents d'amour. Ton cœur bat fort, et à chaque battement je ressens tes éclatements et tes violences d'amour. Ne pouvant contenir le feu qui te consume, tu te fatigues, tu gémis, tu soupires, et à chacun de tes gémissements, je t'entends dire « Crois ». Chaque goutte de ton sang proclame « Crois ». Toutes tes peines dans lesquelles tu te noies comme dans une mer immense répètent « Crois ». Et tu t'exclames « Ô croix bien-aimée, et si ardemment désirée, toi seul sauveras mes enfants. En toi je concentre tout mon amour. » Tes ennemis te font rentrer dans le prétoire, et voulant te faire endosser tes vêtements,
t'enlèves la pourpre dont tu es couvert. Mais quelle souffrance! Il me serait plus facile de mourir que de te voir tant souffrir. Le vêtement s'accroche à ta couronne d'épines, et ils ne peuvent l'enlever. Alors, avec une cruauté inhumaine, ils t'arrachent d'un seul coup, et le vêtement et la couronne. Ce coup cruel brise plusieurs épines qui demeurent enfoncées dans ta tête, et ton sang coule abondamment. Tu gémis sous la douleur. Mais ne se souciant pas de tes tortures, tes ennemis t'enfilent ton vêtement, et de nouveau te remettent la couronne. Comme ils la pressent fortement sur ta tête, les épines te parviennent jusqu'aux yeux et aux oreilles, si bien qu'il n'y a aucune partie de ta tête infiniment sainte qui n'en ressente les douleurs. Ta souffrance est si grande que tu vacilles, trembles de la tête aux pieds, et que tu es sur le point de mourir. Et de tes yeux languissants et pleins de sang, c'est avec difficulté que tu me regardes pour me demander de l'aide dans cette détresse extrême. Mon Jésus, roi des douleurs, laisse-moi te soutenir et te serrer sur mon cœur. Je voudrais prendre le feu qui te dévore pour réduire en cendres tes ennemis et te mettre à l'abri. Mais toi, tu ne veux pas, parce que tes désirs de la croix se font plus ardents, et que tu veux t'immoler sur elle immédiatement pour tous, même pour tes ennemis. Mais tandis que je me serre sur ton cœur, et que toi tu te serres sur le mien, tu me dis: Mon enfant, laisse-moi donner libre cours à mon amour. Et avec moi, répare pour tous ceux qui, tout en faisant le bien, me déshonorent. Ces Juifs me font reprendre mes vêtements pour me déconsidérer davantage devant le peuple, afin de le convaincre que je suis un malfaiteur. Apparemment, l'action de me vêtir est bonne, mais dans leur cœur, elle est mauvaise. Combien de gens font de bonnes œuvres, administrent les sacrements ou les fréquentent, mais à des fins humaines, sinon carrément mauvaises. Le bien, quand il est mal fait, porte à la dureté. Je veux être couronné une deuxième fois avec des souffrances plus cruelles qu'à la première pour briser cette dureté et pour ainsi attirer les hommes à moi. Ah, mon enfant, ce deuxième couronnement m'est bien plus douloureux que le premier. Je sens ma tête comme si elle nageait dans les épines. Et à chaque mouvement que je fais, ou à chaque choc qu'on me donne, ce sont autant de morts cruelles que je vis. Je répare ainsi pour ceux qui, au lieu de penser à leur propre sanctification, se dissipent et rejettent ma grâce, tandis que moi, je gémis et désire ardemment leur salut. Ah, je fais tout pour aimer les créatures, et celles-ci font tout pour m'offenser. Toi, au moins, ne me laisse pas seul dans mes peines et dans mes réparations. Mon bien torturé, avec toi je répare, avec toi je souffre. Là je vois que tes ennemis te font tomber dans un escalier, et après, fiévreusement, ils te font arriver à la croix, toute prête, qu'avec de si ardents désirs tu cherches. C'est avec amour que tu la regardes, et que d'un pas assuré tu t'approches pour t'en emparer. Mais d'abord, tu lui donnes un baiser. Et tandis que ton humanité infiniment sainte frissonne de joie, tu la regardes et en mesures la longueur et la largeur. Tu en établis une portion pour chaque créature. Tu en dotes suffisamment pour chacune, afin de la lier à la divinité par le lien du mariage, et pour la rendre héritière du royaume des cieux. Puis ne pouvant contenir l'amour avec lequel tu nous aimes, tu commences à lui donner des baisers, tu lui dis:
croix adorée, enfin, je t'embrasse. Tu es le désir ardent de mon cœur, le martyr de mon amour. Tu as tardé jusqu'à maintenant, tandis que c'était toujours vers toi que mes pas se dirigeaient. Sainte Croix, c'est toi le but de mon existence ici-bas. En toi je concentre tout mon être. En toi je place tous mes enfants. Tu seras leur vie, leur lumière, leur défense, leur gardien et leur force. Tu les secourras en toutes choses et tu me les amèneras glorieux au ciel. Ô croix, chère de sagesse, toi seul enseigneras la vraie sainteté, toi seul formeras les héros, les athlètes, les martyrs, les saints. Belle croix, c'est toi mon trône. Et tandis que je dois quitter cette terre, toi, tu seras toujours à moi. Je te donne en dot toutes les âmes. Garde-les-moi, sauve-les-moi, je te les confie. Et anxieux, tu te l'as fait placer sur tes épaules infiniment saintes. Ah, mon Jésus, ta croix est trop légère pour ton amour. Mais à son poids s'ajoute celui de nos fautes, aussi lourd que toute la terre. Oh mon bien, tu te sens écrasé sous le poids de tant de fautes. Ton âme frémit d'horreur à leur vue. Elle ressent la peine de chacun. Ta sainteté est secouée devant tant de laideur, et par conséquent, en recevant la croix sur tes épaules, tu vacilles, le souffle te manque, et ton humanité infiniment sainte coule une sueur mortelle. Mon amour, mon âme ne supporte pas de te laisser seule. Je veux partager avec toi le poids de ta croix, et pour soulever le poids de nos fautes, je me serre contre tes pieds. Je veux te donner au nom de toutes les créatures de l'amour pour quiconque ne t'aime pas, des louanges pour quiconque te méprise, des bénédictions, des remerciements, de l'obéissance pour tous. Mon Jésus, pour toutes les offenses que tu recevras, je veux t'offrir ma personne pour réparer. Je veux les faire les actes opposés aux offenses que les créatures te font et te consoler par mes baisers et mes actes d'amour continuels. Mais je sais fort bien que je suis trop misérable et que j'ai besoin de toi pour pouvoir réparer vraiment. Par conséquent, je m'unis à ton humanité infiniment sainte. J'unis mes pensées aux tiennes pour réparer mes pensées mauvaises et celles de tous. J'unis mes yeux aux tiens pour réparer les regards mauvais, ma bouche à la tienne pour réparer les blasphèmes et les conversations mauvaises, mon cœur au tien pour réparer les tendances et les affections et les désirs mauvais. En un mot, je veux réparer tout ce que répare ton humanité infiniment sainte, en m'unissant à ton amour infini et au bien immense que tu fais à tous. Mais je ne suis pas encore contente. Je veux m'unir à ta divinité. Je veux perdre mon néant dans ta divinité, et ainsi je pourrai tout te donner. Je te donne ton amour pour éponger tes amertumes, ton cœur en réparation de nos froideurs, de nos manques de réciprocité, de nos ingratitudes et de notre manque d'amour. Je te donne tes harmonies pour te dédommager des outrages que tu reçois par les blasphèmes. Je te donne ta beauté pour te dédommager de la laideur de notre âme quand elle est souillée par le péché. Je te donne ta pureté pour te dédommager de nos manques de droiture d'intention et de la boue qui couvre tant d'âmes. Je te donne ton ardeur pour brûler tous les péchés et réchauffer tous les cœurs, afin que tous t'aiment et que personne ne t'offense plus.
En somme, je te donne tout ce que tu es pour te donner une satisfaction totale, un amour éternel et infini. Mon Jésus infiniment patient, tu fais tes premiers pas sous le poids immense de la croix. Et moi j'unis mes pas aux tiens, et quand faible, saigné à blanc et vacillant, tu seras sur le point de tomber, je serai à ton côté pour te soutenir. Je te prêterai mes épaules pour partager avec toi le poids de la croix. Ne me dédaigne pas, mais accepte-moi comme ta fidèle compagne. Ô Jésus, je vois que tu répares pour tous ceux qui ne portent pas avec résignation leur croix, qui jurent, s'irritent, se suicident ou font des meurtres. Tu implores pour tous la résignation à leur propre croix, mais tu te sens écrasé sous ta croix. Tu en es à tes premiers pas avec elle et déjà tu tombes sous son poids. Et en tombant, tu heurtes des pierres, les épines s'enfoncent davantage dans ta tête et toutes tes plaies s'aggravent et laissent couler du sang neuf. Et comme tu n'as pas la force de te relever, tes ennemis irrités cherchent à te remettre sur pied par des coups de pied et des bousculades. Mon amour tombé sous la croix, laisse-moi t'aider à te remettre sur pied. Je t'embrasse, j'essuie ton sang et je veux réparer pour ceux qui pêchent par ignorance ou fragilité. Je te prie d'aider ces âmes. Jésus, ma vie, à travers des souffrances inouïes, tes ennemis sont arrivés à te remettre sur pied. Et tandis que tu marches en chancelant, j'entends ton souffle haletant, ton cœur bat plus fort et de nouvelles peines te transpercent. Tu secoues la tête pour te débarrasser les yeux du sang qui les remplit, et anxieux tu regardes. Oh mon Jésus, j'ai tout compris. C'est ta maman qui, comme une colombe plaintive, cherche à te rencontrer. Elle veut te dire une dernière parole et recevoir un dernier regard de toi. Tu la vois qui, pénétrant dans la foule, veut à tout prix te voir, t'embrasser et te faire un dernier adieu. Et tu ressens son cœur lacéré. Tu es affligé de voir sa pâleur mortelle et toutes tes peines qui, en vertu de son amour pour toi, sont reproduites en elle. Si elle vit, c'est par un pur miracle de ton omnipotence. Tu fais des pas pour la rencontrer, mais c'est à grande peine que vous pouvez échanger un regard. Quel transpercement dans vos cœurs! Les soldats s'en aperçoivent et par des bousculades, ils empêchent que la maman et le fils communiquent ensemble. Elles sont telles vos souffrances réciproques que pétrifiée de douleur, ta maman est sur le point de succomber. Le fidèle Jean et les saintes femmes la soutiennent, tandis que toi, de nouveau, tu tombes sous le poids de la croix. Alors ce que ta maman ne peut faire au moyen de son corps parce qu'on l'en empêche, elle le fait au moyen de son âme. Elle entre en toi, fait sien le vouloir de l'Éternel et s'associant à toutes tes peines, elle te fait office de maman. Elle te donne des baisers, te refait, te soulage et verse en toutes tes plaies le baume de son amour endolori. Mon Jésus accablé de douleur, je m'unis à ta maman affligée. Je veux faire mienne toutes tes peines et dans chacune des gouttes de ton sang et dans chacune de tes plaies. Je veux te servir de maman. Avec elle et avec toi-même, je veux réparer pour ceux qui font des rencontres dangereuses et qui s'exposent aux occasions de péché. Mon Jésus étant tombé de nouveau sous la croix, tu gémis. Les soldats craignent que tu meures avant le temps, sous le poids de tant de souffrances et par la perte de tant de sang. Néanmoins, c'est à coups de fouet et à coups de pied qu'avec beaucoup de mal ils parviennent à te ramener sur tes pieds. Et toi, tu répares les chutes répétées dans le péché, les fautes graves commises par les diverses classes de personnes
et tu pries pour la conversion des pécheurs obstinés. Mon amour, tandis que je t'accompagne dans les réparations, je vois que tu suffoques sous le poids énorme de la croix. Tu trembles partout. Les épines, à cause des chocs incessants que tu reçois, pénètrent de plus en plus dans ta tête. La lourde croix s'enfonce de plus en plus dans tes épaules. Elle y fait une plaie si profonde qu'elle en découvre les os. À chacun de tes pas, il semble que tu meurs, ce qui te met dans la quasi-impossibilité d'aller de l'avant. Mais ton amour, qui peut tout, t'en donne la force. Et alors que la croix pénètre dans ton épaule, tu répares pour les péchés cachés. Mon Jésus, laisse-moi mettre mon épaule sous la croix pour te soulager et laisse-moi réparer avec toi les péchés secrets. De crainte que tu ne meures sous la croix, tes ennemis obligent le Cyranéen à t'aider à la porter. Il le fait de mauvais gré, en maugréant. Ce n'est pas par amour qu'il t'aide, mais parce qu'on l'y oblige. Dans ton cœur se répercutent toutes les lamentations de ceux qui manquent de résignation dans la souffrance, et tu répares leur révolte, leur colère et leur mépris de la souffrance. Mais tu es affligé bien davantage quand tu vois que tes âmes consacrées te fuient, celles que tu appelles comme compagnes et aides dans la souffrance. Si tu les serres sur toi avec douleur, elles se dégagent pour aller à la recherche des plaisirs. Et ainsi, elles te laissent seule à souffrir. Mon Jésus, tandis que je répare avec toi, je te prie de me serrer dans tes bras. Fais-le si fermement qu'il n'y ait aucune peine que tu souffres à laquelle je ne prenne pas part, afin que je sois transformé par ces peines et que je te dédommage pour l'abandon des créatures. Mon Jésus, c'est à grande peine que tout courbé tu avances, mais je vois que tu t'arrêtes et cherches du regard. Mon cœur, qu'est-ce que c'est? Que veux-tu? Ah, ces Véroniques qui ne craignent en rien, s'amènent avec courage et essuient ton visage tout couvert de sang. Et toi, en signe d'approbation, tu laisses imprimer sur son linge ta sainte figure. Mon généreux Jésus, moi aussi je veux essuyer ta sainte figure, non pas avec un linge, mais je veux m'offrir tout de moi-même. Pour te soulager, je veux entrer dans ton fort intérieur et te donner, ô Jésus, battement de cœur pour battement de cœur, souffle pour souffle, affection pour affection, désir pour désir. J'entends me plonger dans ton intelligence infiniment sainte, et faisant défiler dans l'immensité de ta volonté tous ces battements de cœur, souffle, affection et désir. Je veux les multiplier à l'infini. Je veux, ô mon Jésus, former des vagues de battements de cœur, afin qu'aucun battement mauvais ne se répercute dans ton cœur, et qu'ainsi soient adoucies tes amertumes intérieures. Je veux former des vagues de saintes affections et de saints désirs pour éloigner de toi toute affection mauvaise et tout désir mauvais qui pourrait attrister ton cœur. Je veux, ô mon Jésus, former des vagues de saintes pensées pour éloigner de toi toute pensée qui pourrait te déplaire. Je serai très attentive, ô Jésus, afin que rien ne t'afflige davantage et n'ajoute à tes peines intérieures. Ô Jésus, que tout mon fort intérieur nage dans l'immensité du tien. Ainsi je pourrais y trouver assez d'amour et de volonté pour faire en sorte que n'entre en toi rien que qui te déplaise. Ô mon Jésus, je te prie de sceller mes pensées dans les tiennes, ma volonté dans la tienne, mes désirs dans les tiens, mes affections dans les tiennes, mes sentiments dans les tiens, afin qu'une fois scellés, ils ne trouvent vie qu'en toi. Je te prie encore, ô mon Jésus, d'accepter mon corps pauvre, que je veux réduire en pièces par amour pour toi, le réduire en parcelles extrêmement petites pour les déposer sur chacune de tes plaies. Sur cette plaie reliée aux nombreux blasphèmes des créatures, je mets, ô Jésus, une passerelle de mon corps pour qu'elle te dise toujours « Je te bénis ». Sur cette plaie reliée aux ingratitudes humaines, je mets une passerelle de mon corps pour te témoigner ma gratitude. Sur cette plaie qui te fait tant souffrir à cause des froideurs et du manque d'amour de mes frères et sœurs humains, je mets beaucoup de passerelles de ma chair pour qu'elle te dise « Je t'aime, je t'aime, je t'aime ».
Sur cette plaie reliée aux nombreuses irrévérences envers ta personne infiniment sainte, je mets une passerelle de moi-même pour qu'elle te dise toujours « Je t'adore, je t'adore, je t'adore ». Oh mon Jésus, c'est en toutes tes plaies que je veux me diffuser, en tes plaies envenimées par les nombreuses incrédulités, je veux que des passerelles de mon corps te disent toujours « Je crois en toi, ô mon Jésus ». Oh mon Dieu, et en ta sainte Église, et je suis prête à donner ma vie pour témoigner de ma foi. Oh mon Jésus, je me plonge dans l'immensité de ta volonté en la faisant mienne, et je veux enfermer l'âme de chaque créature dans la puissance de ta volonté infiniment sainte. Oh Jésus, il me reste encore mon sang que je veux verser comme un baume guérissant sur tes plaies pour te soulager et te guérir complètement. Je veux encore, ô Jésus, faire défiler mes pensées dans le cœur des pécheurs pour les gronder continuellement afin qu'ils n'osent plus t'offenser. Et par ton propre sang, fais en sorte que tous cèdent devant mes humbles prières, ainsi je pourrai les amener tous à ton cœur. Il y a une autre grâce, mon Jésus, que je te demande. C'est quand tout ce que je vois, touche, sens, ce soit toujours toi que je vois, touche et sente, et que ton image et ton nom infiniment saint soient gravés dans chaque passerelle de mon être. Voyant d'un mauvais œil le geste de Véronique, tes ennemis te fouettent, te poussent et te remettent en marche. Mais quelques pas plus loin, tu t'arrêtes encore. Même sous le poids de tant de peines, ton amour ne cesse d'être actif. Voyant les saintes femmes qui pleurent à cause de tes peines, tu t'oublies toi-même et les consoles en leur disant « Fille, ne pleurez pas sur mes peines, mais sur vos péchés et sur vos enfants. » Quel enseignement sublime tu nous donnes, ô Jésus. Comme elle est douce ta parole, mon Jésus, avec toi je répare les manques de charité. Et je te demande la grâce de m'oublier moi-même pour que je ne me rappelle que de toi. Mais t'entendant parler, tes ennemis entrent en fureur. Ils te tirent avec les cordes, te poussent avec tant de rage qu'ils te font tomber. Et en tombant, tu heurtes des pierres. Le poids de la croix t'écrase et tu te sens mourir. Laisse-moi te soutenir et protéger de mes mains ton visage infiniment saint. Je vois que tu touches le sol et suffoques dans ton sang. Voulant te remettre sur pied, tes ennemis te tirent avec les cordes et par les cheveux, et te donnent des coups de pied, mais tout cela en vain. Tu meurs, mon Jésus. Quelle peine! Mon cœur se brise de douleur. C'est presque en te traînant qu'ils te conduisent au calvaire. Tandis qu'ils te traînent, je sens que tu répares toutes les offenses des âmes consacrées qui te sont d'un grand poids, de sorte que tous tes efforts pour te relever sont inutiles. Et c'est ainsi que traîné et foulé aux pieds, tu parviens au calvaire, laissant sur ton passage une trace rouge de ton sang précieux. Mais ici, de nouvelles souffrances t'attendent. De nouveau, les soldats t'arrachent tes vêtements et ta couronne d'épines. Ah, tu gémis en te sentant arracher les épines de la tête, tandis qu'ils t'arrachent tes vêtements. Ils arrachent aussi les chairs lacérées qui y sont collées. Tes plaies se déchirent et c'est un ruisseau de ton sang qui coule. Elle est si grande, ta souffrance, que presque mort tu t'écroules. Mais personne n'a pitié de toi. Oh mon bien. Au contraire, dans une fureur bestiale, ils te remettent la couronne d'épines en la frappant fortement. À cause de toutes tes lacérations et du coup sec qu'ils donnent à tes cheveux amassés dans le sang coagulé, ta torture est extrême. Seuls les anges pourraient dire ce que tu souffres, tandis que, horrifiés, ils détournent leur regard et pleurent. Mon Jésus dépouillé, permets-moi de te serrer sur mon cœur, pour te réchauffer, car je vois que tu trembles et qu'une sueur glacée de mort envahit ton humanité. Comme je voudrais te donner ma vie et tout mon sang pour remplacer le tien que tu as répandu pour me donner la vie. Comme s'il me regardait de ses yeux moribonds, Jésus semble me dire « Mon enfant, combien me coûtent les âmes ?
C'est ici le lieu où je les attends toutes pour les sauver, où je veux réparer les péchés de ceux qui vont jusqu'à se dégrader au-dessous des bêtes et qui s'obstinent tellement à m'offenser qu'ils en viennent à ne plus pouvoir vivre sans péché. Leur raison est devenue aveugle et ils pêchent comme des fous. Voilà pourquoi, une troisième fois, on me couronne d'épines. Et par mon dépouillement, je répare pour ceux qui revêtent des vêtements indécents, pour les péchés contre la modestie, et pour ceux qui sont tellement liés aux richesses, aux honneurs et aux plaisirs, qu'ils s'en font des dieux. Ah oui, chacune de ces offenses est une mort que je ressens. Et si je ne meurs pas, c'est parce que la volonté de mon Père éternel le veut ainsi. Mon bien dénudé, tandis qu'avec joie je répare, je te prie qu'au moyen de tes mains infiniment saintes, tu me dépouilles de tout, et que tu ne me permettes à aucune infection mauvaise d'entrer dans mon cœur. Veille sur lui, entoure-le de tes peines, remplis-le de ton amour. Que ma vie ne soit rien d'autre que la répétition de la tienne. Confirme par ta bénédiction mon dépouillement et donne-moi la force d'assister à ta douloureuse crucifixion, que je sois crucifié avec toi. Jésus, chargé de sa croix, conduit au calvaire où on le dépouille de ses vêtements. Réflexion et pratique. Jésus porte sa croix, son amour pour la croix, son désir anxieux de mourir sur elle pour sauver les âmes sont immenses. Et nous, comme Jésus, aimons-nous la souffrance? Pouvons-nous dire que nos sentiments font écho à ces sentiments divins et que nous aussi nous désirons notre croix? Quand nous souffrons, avons-nous l'intention de nous faire les compagnons de Jésus pour alléger sa croix? Comment l'accompagnons-nous? Et dans les insultes qu'il reçoit, sommes-nous toujours prêts à lui donner des petites souffrances de soulagement des siennes? Quand nous agissons, quand nous prions et quand, sous le poids de peines intérieures, nous ressentons la difficulté dans nos souffrances, savons-nous les présenter à Jésus afin que, comme un voile essuyant ses sueurs et son sang, elle le fortifie? Mon Jésus, appelle-moi toujours près de toi, et sois toujours près de moi, pour que je te réconforte toujours au moyen de mes souffrances. Mon Jésus, tu m'as appelé durant ces torts de la passion à te tenir compagnie et je suis venu. Il m'a semblé te voir prier, réparer, souffrir, et avec tes paroles les plus tendres plaider pour le salut des âmes. J'ai cherché à te suivre en tout. Avant de te laisser, je veux te dire un merci et un sois béni. Oh oui, Jésus, merci 1000 fois. Je te loue et te bénis pour tout ce que tu as fait et souffert pour moi et pour tous. Je te dis merci et te bénis pour chaque goutte de ton sang et chacune de tes larmes versées, pour chacune de tes respirations, chaque battement de ton cœur, chacun de tes pas, de tes paroles, de tes regards, et pour chaque offense que tu as supportée pour nous. De grâce, fais en sorte, ô mon Jésus, que tout mon être t'envoie un flot continu de remerciements, de bénédictions, de sorte que cela attire sur moi et sur toutes les créatures les flots de tes grâces et de tes bénédictions. Ô Jésus, serre-moi sur ton cœur avec tes mains infiniment saintes, marque toutes les passerelles de mon être et de ton je te bénis, de sorte que rien ne sorte de moi sauf un hymne d'amour ininterrompu pour toi. Je m'abandonne à toi et je veux te suivre en tout. Je laisse mes pensées en toi pour qu'elles te défendent de tes ennemis, mes respirations pour qu'elles te servent de cortège et te tiennent compagnie, les battements de mon cœur pour te lire sans cesse je t'aime et pour te dédommager de l'amour que ne te donnent pas les autres créatures. Les gouttes de mon sang en offrande de réparation et pour te restituer les honneurs et l'estime dont te privent tes ennemis, finalement tout mon être pour te garder. Mon doux amour, bien que je doive vaquer à mes affaires, je reste dans ton cœur et je crains d'en sortir. Tu me garderas en toi, n'est-ce pas? Nos battements de cœur s'entendront l'un l'autre et se confondront, de sorte qu'ils me donneront vie, amour et union étroite et inséparable avec toi. Mon Jésus, si tu vois que je suis sur le point de te fuir, que tes battements de cœur s'accélèrent dans mon cœur, que tes mains me pressent plus fortement sur ton cœur,
que tes yeux me regardent et me jettent des flèches de feu, afin que te ressentant, je me laisse tout de suite gagner à rester avec toi. Je t'en prie, ô mon Jésus, donne-moi le baiser de l'amour divin et bénis-moi. Et moi je te baise ton cœur infiniment doux, et je reste en toi. Que la bénédiction de Dieu le Tout-Puissant, Père, Fils et Saint-Esprit, descende sur moi et y demeure à jamais. Amen. Au nom du Père qui m'a créé, du Fils qui m'a sauvé, du Saint-Esprit qui me sanctifie. Amen.